3 pesos per kilowatt hour na huros sa singil sa kuryente ngunya na bulan malalauman kan mga konsumidor kan Kasureko 2. Mga konsumidor ikinaugmaan mas nagbaba pang taripa. Ang detalye sa pagtutok live ni Chris Novelo. Chris? Jessica, good news as napapanahon subuot sa mga konsumidor lalo na kan Kasureko 2 ang big time na paghuro sa taripa sa kuryente ngunya na bulan na Agosto. Dawa TV as in electric fan sana ang ginagamit na appliances kan pamilya Olivares kan San Isidro Pili, Camarines Sur. Minaabot man giraray sa labi 400 pesos kada bulan ang sa indang pigbabayadan sa kuryente. Ngunya na magbabalik eskwela ang sa indang duwang aki, syertong madudugangan pa subuot ang sa indang konsumo sa kuryente huli sa paggamit nin plansa. Alagad may good news para sa mga konsumidor ang Kasureko 2. Nagbaba kaya ang taripa kan kuryente ngunya na bulan nin Agosto. Sobrang mga katabang siya sa mga lalo na kung naman sa mga harababa ang sahod. Lalo na sa mga nagmahal ang mga bakal, lalo na sa bagas. Susog sa kooperatiba, haros 3 pesos man ang ibinaba sa residential, low voltage as in high voltage consumers. Paghali kaya sa dating 10 pesos and 37 pesos per kilowatt hour sa residential consumers kan Hulyo, 7 pesos and 31 centavos per kilowatt hour na sa nainingon yan. Ang dati man na 9 pesos and 49 centavos per kilowatt hour sa low voltage. Ngunyan, 6 pesos and 44 centavos per kilowatt hour na sana. 5 pesos and 72 centavos per kilowatt hour sa naman ang singil sa high voltage consumers paghala sa dating 8 pesos and 69 centavos per kilowatt hour. Inot na inot po hababa si presyuhan sa wholesale electricity spot market. Panduwa po itong bagong pinaluwas na ruling kang Energy Regulatory Commission kung saan kabali po ang mga distribution utilities na kaipuhan tapong sunodon. Inina ang ikaduwang sunod na bulan na paghuro sa taripa kan kooperatiba. Alagad maski hababaan sigil ngunya na Agosto, naisubot sigurado kung matinit ang siring na power rate hasta sa bulan na Setyembre kung kaya iniin kaminar kan kooperatiba ang mga konsumidor na maging vigilante asin magtipid man giraray sa paggamit nin kuryente. Jessica, ang pagtitipid man giraray ang numero 1 abiso kan Kasureko 2 sa mga consumers kay ni lalo pa ngunya na matindi ang init kan panahon na namamatian ta sa ngunyan. Hababa man nga ni ang singil o taripa sa kuryente kung babad man sa paggamit kan mga appliances siring kan electric fan, air condition o kaya naman refrigerator. Yan ang abiso kan Kasureko 2. Mas halangkaw man giraray ang posibleng magsingil sa kuryente at asin konsumo kan mga konsumidor. Jessica. Jos Mabalos, Chris.